Nga weekend chinsabiri toko chaka korwase county ya Nyamira abwa saba menyi be ward ya Kimera egotoka ebungi ya Kitutu Masaba county ya Nyamira besokire na kumwegerera omoske enokokero na kotebanere bieka osenera buoka babwate buna omonogere bwebunge ye county ya Nyamira kokwana mugasorero nigo abamenyi abo besokire na kumomocha omoseneta we county ya Nyamira omoske okongo omugeni asibatebire nigo abwate ogwanchirira asenseme yamo na kumobolia eso kebene useteneni na gukwanira igoro yo moske Thaddeus Nyabaro unenchiremo yokoreta obwaseku ase county ya Nyamira orabotiro ase enchira yo bwikira no yo Minto Fatgad Gisemba ababenyi bomuchie okemera uyo toka imeye ward ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigorero besokire na gukwanira igoro yo burai bwa Kitutu Masaba ase barurekadire kumomochia omoseneta bwe county ya Nyamira omoske okongo omugeni ase okogenderera kubaraga ebyara nonyana ase kirugokiria babwate kya obospika Itane ngurwa Philip Nyachoti chairman ya matatu asenseme ya Kimera kurwa Kitutu Masaba constituency Nyamira county nje wana ali gukwanira igoro yesegi ere Nyamira yo mu speaker na senator Kongo mugeni ngobe kiabwate ne speaker yeito Okero kwa sababu omoligirie esegi yo murwanire matuka mange Ntomanye tinga okongo no baseneta akoligia no bogaba na akoligia usino bo speaker asa marieta kwa sabino ko kusabese njoko sababu kwana gwetia soko mugeni okonge kera ari ko tetu bali kusaba chukura na batu egene tenga no muntu mubayi kone kiroge ka kunya omwana eno kwokero obo speaker na butoire buna abantu bakitutu Kakinche nari gusaba ubwanjani boirane Nyamira batokorere gasi ekyara kuna bono yo Minto matianyaka ngoja ntoba sakwero kaninga etuguchagete kwebagana na guchaka kongorana aiga bamuboririe litangani erebuno moseneta bwe county ya Nyamira osoka teneni na gukwanira amangana Thaddeus Nyabaro oyunere ore omonogeri bwe bunge ya Nyamira kose na bete gagwetikia emirimo litangani puna omo MCA tane orusaka limose kurtemera kubya yebi ngotoko bingwase sene yani asa matanga ekirokia Nyamira ali toko yumwe ekirokia no kere Nyamira igalia agwenerete kogenda konya abana abaminta ba musie bangani tinkwa agenda abayuwanani Ikyata gochera tarani eresa bagere abanyamira ngamochando kyoro mugatorwanerio mweshimiwa daktari Dr. Mbati mukaire kerugeki oyore Nyamira magotebo karkweba kaiga ari nganero mu speaker na alisaine tyakamana kutangase kerugeki agachorwa asubo speaker twari gusaba orangere mukutano gotege kwano mukutano kwa matanga bwabanyene basireire oche mugaso goregeti no Nyamira kurema orangeri abantu obagotebe naki Okero ninkia korete chibesari ende chiasengura ni problem nereri okomo munyoke chingaki echecho ebaboririe aba MCA bande korwase bunge eyo yabo Kitutu bwa Masaba pona nere buyagocha mona gutarira amo na kogenderera kumwegerera omospika Enoch Okero Mose Josephat muyiboru we bunge ya Kitutu Masaba no tuachira somogano monene kugiteria egekorekia berege kabanyamira igasimeti saba ya etire senior aberega koba SSI yemo tuasiru kumanga ningi kere problem nere agekore merobiri yaberega koba Nyamira etari boronge bitombiro bifere cyabwe ndogocha aberega gosegana n'abantu mbaro none cyo oberega ko ligerero mu Kitutu mono bone twatenera buno mu Kitutu tokogoria aye senator senior yale ukone liyo moizo aba MCA baito bakora mu Kitutu boisimiwa matinga muisimiwa riech omuisimiwa Nyameino na alego sabanga monogeto korumanga alego sabanga mochamo ina bana baito doreredi mochamo tokwana manganaya lituto divende karogi to Kenya Nyamira kyo bo speaker ngekora kikyo katubwate Kingo reporter Gatembe Inche Fatgad Gisemba